Hadis yang terdapat dalam kitab Sahih Hadis Bukhari. Alah. Tangah je ni sapu dah. Alamak, meukeulaih daku-daku ban paléng. Oh, puluh. Nyoe hana koke antah seumayang. Bismillah lah negeri ka. Jin. Nyan doa pajoh bu. Doa je i, doa je i. Nyan doa pajoh bu. Mangke nyoe doa je i. Bèk cuba neh Meuseukir Recap channel, channel MR Coffee Official. Kamu, oh, oleh Syedara. Alhamdulillah. Ha, karena bak rebutan nyoe na soal nyang terjebak, nyang soal jih menjadi jebakan bagi tiap-tiap peserta. Maka hati-hati dengan soal baru habis. Ka, Bang. Ha, tadi udah ada. Ha, jadi dari pemerataan untuk regu A ialah 50. Dan untuk regu B ialah 755. Untuk regu C, 700. Dewan Hakim, 2000. Dah betul ka peugah. Ha, jadi Ka bongkok, teuma-teuma bongkok. Anak teuma cik kutai. Juara satu, awak bilik deh. Anak kutai pun. Mana betul ke pun? Oh, berarti ke pun? Juara tiga untuk Anak betul ke pun? Juara empat. Ah, berarti ke pun? Anak betul ke pun? Hai, yang betul, anak betul. Yang betul ke pun? Anak betul. Betul. Anak pun. Betul ke pun? Hana keupeungeut. Hai. Kupuluh ho kan kupuluh. Dengar. Beupeugah deh. Mantong ngon paké dua ke? Pengamat kiban. Ha? Pengamat dua. Ka siap, Teungku Zikri Fasya, Teungku Abdul Rida, Teungku Akbar. Ini hukum paké-paké ya. Tadi mau minat tu rayeuk. Rayeuk, dan duk. Hidup, hidup buka dia buka. Pak, Pak. Dengar dan simak baik-baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di kota Makkah dan diwafatkan. Bagi banduk nyan na. Hukum pelika-pelika ureueng tuha tadi. Ha? Untuk regu A, 3 tahun. Karena 63 tambah 27 100, maka berikan nilai 100 untuk regu A. Coba diulang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di kota Mekah dan diwafatkan di Madinah. Di umur berapakah Nabi Muhammad wafat? Kon, kon, nyoe diulangi soal. Karena bunoe hana dibaca soal. Ya. Haus nilai, ya. Haus. Mama kau menang cara baju galak, ah. Dipersilakan. Bukan baju galak. Mame. Mana Mame? Jawabannya ialah dirinya sendiri bila mampu, karena regu A sudah mampu, maka berikan nilai 100 untuk regu A. Yang brok bah ni, baju yang, yang tu. Ah, cok. Harung kolom ro, kuku ji. Soal yang ketiga, walaupun di sini dituliskan soal kedua lima. Siapakah nama ahli ilmu hadis? Jadi kan? Jadi meunyoe na juara kan, umbe kulée tak belum. Dengar soal, berarti, ya. Siapakah nama ahli ilmu hadis yang menyusun kitab As-Sunnah? Jawaban yang benar adalah, jawaban yang benar, Imam Abu Dawud. Hati-hati. Ada peugah lé mon tuha. Nyang garot lam mon saboh lagi. Jadi, raket payah ka bagi yang. Soal yang selanjutnya. Siapakah ulama besar Aceh yang berasal dari Ha? Kiban cara jaga? Ternyata Teungku B ka geuteungoh lam mall. Berikan nilai 100 untuk Teungku B. Nyan di tableau bola raket. Apakah ulama besar Aceh yang berasal dari Singkil bergelar Syiah Kuala? Nyan soal nyang nyoe. Bloe kompres apa? Ai, malèe di kala ni, tengok. Soal yang selanjutnya. Surah manakah dalam Al-Quran yang dimulai dengan lafaz Oh, pulung. Oh, pulung. Terus Teungku B dipersilakan. Dah nak mana, mana? Berikan nilai 100 untuk Teungku B. Nak mana, apa? Bu putéh, mana putéh lôn. Nyan aku ilèe. Kiban cara manoe putéh? Kupiah mirah, oh. Nyang milék. Nyang milék. Bèk nyetik na tu, Mak. Nyan padahai empat, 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 nyoe hawa. Hawa inoe ku, payah pendam nyang gula ikut nyan tadi. Oh, lam lebu. Lam lebu. Hang watèe. Trok ka u dada. Wah, lam lebu. Nyang beutôi. Boh peue hukôm pajoh makanan na keu bismillah nyan? Ha? Peue hukôm? Pajan, pajan. Oh, hang patéh. Bèk nak peungeut-peungeut lôn. Hang patéh. Dua, bang. Dua peumaah. Mai, mai, aneuk kali kupeuingat kah, na dikeundé tanyoe, aneuk, maaf lom. Hana cara. Biasa ureueng ka tuha lé tuha. Bara tuha, emang beutôi. Nyan dua uroe teuk, dua uroe teuk, singoh payah tamita kutang lé. Tamita kutang saboh, prai kru saboh. Ro, li, sila. Nah, nyang tinggai, silop cingklot. Bèk, anjing dah cingklot. Anjing. Bah, dah jak. Isak nyoe mantong ngon silop saleueng usok, ciat, ciit, ciat, ciit, bak jak that trép trok keunoe. Bak peutimang punggong dah jak, ha? Angkeue. Teungoh jeuem dah preh nyoe. Kosmos tiga kan macam. Anjeuet jih dalam ram gob, dosa tu. Anjeuet. Kiban tapeugah hukôm keu gob ateueh mimbar lé ureueng kan tanyoe hana tapeubuet. Kiban? Hanjeuet geuh geupeumaah. Geumeudoa bèk lé kheun-kheun geutanyoe. Hai, geupeugah haji saba, ureueng saba luwah lampôh. Kiban lam nyoe. Jih saba. Ureueng saba, ureueng saba luwah lampôh. Le na, le tapajoh. Watèe hana, hana tapajoh. Ikheun lé Joni bak jimah kiban. Hai, Tok Ali. Haji Ma na tadi? Nama nampak Haji Ma pada salah? Dua. Cok ni. Mana ni bos sayang? Ha? Kira kurang dang guna boh nyoe. Mana bos? Dang-dang guna makin trip boh nyoe habis laju. Tablon tu baju. Oh, aku malak. Mana ni bos sayang? Aku buluh, orang aku buluh. Hai, pat. Kupuluh pat. Pat kupuluh. Hah? Kupuluh pat kupuluh. Pat idéh. Kupuluh idéh. Alamak. Cuma baik, baik. Nomor padi bah dah. Ades. Apa ni? Ades. Ades. Soal yang keempat. Siapakah dua ulama ahli hadis? Dewan Pengaman. Teungku B. Inoe dah ha. Teungku dulu, dah main poli dua dia. Jawabannya. Lam main poli lam raket. Iban penonton, na beutôi? Dah main poli ngon raket main. Oh, poli tapi. Kali kata ngon mana? Ha? Awak jek kupi, kupi lu. Jek, jek. Soal yang selanjutnya. Ah, preso kena. Berapakah jumlah hadis? Abu Bakar je iya. Anak udah ngarang. Ah, lagu B dipersilakan. Tumak lom. Ana, inoe kuyue piléh inoe. Inoe kuyue piléh. Buka kali inoe. Ana can. Empat inoe dari pojok. Dan pengamat juga, betul. Pun nanti kita uyup. Iya. Jubah na. Hana, nyang payah piléh nyoe, haji meunan. Nyang payah cok keureutah nyoe piléh nyan. Payah piléh nyoe, payah piléh bujang nyoe. Rabu B memilih 100, maka berikan nilai 100 untuk Rabu B. Mana tepuk tangannya? Di pruet Teungku Keumala lah. Soal yang kedua. Peugah hana lé bu lom. Jumlah hadis yang terdapat dalam kitab Sahih Hadis Bukhari. Keunoe neu-eu bèk keunan neu-eu. Alah. Tangah nyoe neu-eu sapu lom. Alamat meukeulaih daku-daku ban paleng. Oh, puluh. Meunyoe hana koh kèe, hantar seumayang. Nyan bismillah lam nanggroe ka? Ék jin. Nyan doa pajoh bu. Doa jai, doa jai. Nyan doa pajoh bu. Mangko nyoe doa jai. Usahakan jamaah datang karena yang sibuk. Tau urée. Itu mungkin gila ni mata aku. Teungku Bak Mudi. Teungku Bak Mudi. Ni tanyong kan. Tanyong lé Teungku Hasbi bèk lé jai teungku peugah ba. Tanyong lé Teungku Hasbi teungku. Doa pajoh bu ka jeuet ngon. Doa pajoh bu tok ka jeuet, kuyang ka jeuet, doa jai.